محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. إن لك في النهار سبحا طويلا. Ya Muhammed aleyhissalatu vesselam di rojê de ji te re heye çûyînhatinkî dirêj. Wextik dirêj te re heye zemanê te di rojê de ji yê şêvê zehftir e. Ji ber wî qasî îbadetê xwe di şêvê de bike. Sebhen teserrufen we teqelluben fî muhimmatîke we şewaxilîke. Ji te re heye di rojê de teserruf, teserrufat yê dikî di îşê xwe û meşxelê dinyayê de tu diçî û têyî, meîşeta te ya rojê dirêj e. Wela tefruxu illa billeylî, yanî wext ji te re namîne, valeyî ji te re namîne illa di şêvê de valeyî ji te re heye, nexwe tu qet. Yanî wela tefruxu li îbadetîna illa billeylî. Belê. Encaq tu ji îbadetê me re tu bi şêvê tu vale dibî. Wext rojê de ji te re namîne, tu meşgûlê. Yanî şev ji me re roj ji te re. Belê. Fealeyke bimunacatillahî xwe munacata Xuda yanî bi Xuda re be, bi sirr û em bêjin qebr û eşkerê xwe de, îbadetê xwe de Xuda re be, ew munacata elletî teqtedî feraxel qelbî ve întîfaeş şewaxil. Ew munacata ku ev jê re lazim e, lazim e qelbê te ji her kesî val te bê û tê ti şewaxilê te, ti meşgûliyetê te tune bin, sadece tu ji Xuda re bî, di navbeyna te û Xuda de Mela Evdal mîkrofona xwe bigire Mela Evdal mîkrofona xwe bigire xurexurê dike ba ta Mela Evdal. Belê inne leke fin neharî sebhen Me got sebh me'na çûyînhatin e, me'na teserruf e, me'na teqelluba di îşê dinyayê de ye. Ve emmel qiraetu bil xaî û vêca qiraetik sebhen heye, fe istiaretun ew ji vê me'nê hatiye istiarekirin min sebxi sufî. Yanî ku tu hiryê ji hev bidî ferqkirin, tu hiryê te hazir bikî ji bona rêstinê, ji wê re tê gotin sebx. Ve huwe sebxu suf çi? Nefşuhu. Mela Evdal. Tu ji hev ayrî bikî. Lebê. Tu temîz Ya bikî. mîkrofona xwe bigire deng dide ji ba te deng tê. Mîkrofonê qapat sadece dinle. Temam. Na tamam nîne. Ha tamam. Belê sebx wextê ku bi xê bê me'na parçekirin e, yanî me'na ku mûş hev biqetîne, me'na belavkirina wê wê hiryê ye. Wî wextî sebx ji wê me'nayê hatiye istiarekirin ji bona rojê re. Çima em ji rojê re dibêjin di rojê rojê de ji te re sebx heye? Ma roj sebx e, roj roj belavkirin e, belê dijî li întîşaril hemî. Lewra di rojê de hem xemê însan, derdê însan belav dibin we teferruqul qelbî, qelbê însan li ser cihekî nasekine, vir de, dera dî de, li ser vî îşî, li ser îşê dî, qelb qelb ji hev diqetê bi şewaxilî, bi meşgûliyetê rojê, bi meşgûliyetê dinyayê de. Nexwe ev înne leke fin neharî sebhen tewîlen dibe weke illet, yanî çima tu şêx îbadet bike, lewra di rojê de ew firseta îbadet ji te re namîne. Yanî ew îxlas tune. Kellefehu îxlas belê. Kellefehu qiyame leylî, qiyama leylê Pêxember aleyhîsselatu wesselam pê mukellef kiriye Xwedayê Teala û summe zekerel hikmete, piştre Xweda hikmet zikir kiriye fîma kellefehu mînhu. Ew qiyama ku şêvê xwe Pêxember eleyhîsselatu wesselam pê mukellef bî hikmeta wê çi ye? Hikmet yanî çima ne di rojê de ye di şêvê de ye? Hikmet ev e, we huwe yanî demek saetê ev derdikevê, enne leyle e'wenu alel muwataatî. Şêv ji însan re çêtir dibe arîkar ku qelb û zimanê wî bibe yek, çêtir navbeyna wî Xuda wî de xweş bibe, dilê wî sadece bi Xuda ve girêdayî be û belav nebe neçe ser kesî dî. We eşeddu lil qiraetî û ji xwendinê re jî ke şêv daha saxlemtir e. Çima lî hudû riclî lewra piyê însan yanî e'dayê însan wî wextî sakin bîne ji bona îstirahetê yanî xew dikeve wa tev hîdî rehet dibin we xufût sewtî deng nimz dibin hîdî zêhna însan qelbê însan ti derdî ve naçê. Ve ennehu ecme'u lilqelbî, dîsa şêx ji qelb re yanî ew çêtir dikarê qelb cem' bikê. Ve adammu, qelb li ser Xuda bidê sekinandin ti derdî ve neçê. Çima jî şêx daha cami'tir e, Li neşril hemmî minen neharî, lewre xem ji rojê belav dibe. Ve adammu li neşril hemmi minen nehari. Wele manek manek wî şeklê em ê çawa mane bikin wextê ku em li neşrî ve adammu li neşril hemmi minen neharî. Yanî ev şev ew hemî ku bi rojê daxinik in, a ev şev wan top dike yanî. Seyda, Ve ennehu ecme'u lil qelbi ve adammu li neşril hemmi minen nehari ewsa bixwîne ha. Yanî ez welê dêxim illet jê ayrî dikim. Ve ennehu ecme'u lil qelbi ve adammu ji bo çi jî li neşril hemmi minen neharî lewra weke xem û hem di rojê de belav dibin. Di rojê de heye ji ber wî qasî Qelbê însan şêv şêv daha qelbê însan toplamîş dike yanî nahêle tu dera ve belav bibe. Tira ev mînen niharî miteelqê bi Adamû e mecbûrî bidî berê ew. Nexwe em bêjin ecme'u lilqelbî we adammu li neşril hemî mînen niharî. Yanî Seyda mînen neharî Seyda mînen neharî ji leylê diqetîna. Edamû ji xwe mana cem'ê ye, dam jî bi mana cem'ê ye, ji xwe mana wî yek e. Edamû xwe bi di ber bi pêşiyê va kin. Exêr em em mînen neharî em bidin ber Wek hemê ewil ve. we mane kir wisa xweş bû. Belê ya ewil xweştir çêbî. A ewil daha çêtir e mînen neharî yanî mînen neharî leyl ji mînen neharî yanî ya. Ve ennehu ecme'u lilqelbi ve adammu li neşril hemmi minen nehari. Belê. Çima? Adamtirê minen neharî yanî miteelqê bi adamû ve û dikin ya xwe miteelqê bi hemê ve dikin. Seyda wila ew mana te jî ke xweş dibe yanî roj Çiya şêv cami'a yanî ecme'tir e ji bona qelbê we adammu we adammu li neşril hemî minen neharî yanî wê wî hemê ku di neharê de menşûr bîyî belav bîyî. Dawamî dibe ev ya dam dike yanî Ji bona wê cami'tir e yanî şêv şêv wê cem'e dike belê jê jê ecme'tir e. Seyda ew ew Seyda Ew ef'alû tevdîlê ku mesela dibê e'wenû we eşeddû û we ecme'û wana heye ya. Ewana tev bê mîn hatine zikirkirin. Ew mînen naharî davê ber teva a. Ve ennehu ecme'u lil qelbî ve adammu. Binê seyra lê binêre hebkî jî bi mînê hatî natiye îstîmalkirin. Halbûkî ew şert e tedî ef'alû tevdîl bi mînê gere bê îstîmalkirin. Ew mîne narî xwe davê ber teva. Ha, awsa ya. Ne adamû tenê. Yanî ecme'û we adammu lilhemmî ecme'û adamtir e jî mîne niharî, ji niharî. Awsa ya mana wî ya. Seyda, We enne leyle e'wenu elel muwata'ati minen neharî we eşeddu lilqiraati minen neharî we ecme'u lilqelbî minen neharî we adammu lineşril hemmî minen neharî davê ber teva. Tamam. Belê. Li'ennehu çima şêf ecme'tir e? Çima ji rojê ecme'tir e? Li'ennehu weqtu teferruqul belê humumî ve tewezzu'il xewatirî ve teqellubî fî hewaicil meaşî vel meadî. Lewra roj wextê ku hemê însanî dî ji hev diqetin her yekî derkî vedişin û xatirê wî belav dibin û wextû teferruqî we wextû teqellubî roj wextê ku hîdî însan herê werê fî hewaicil meaşî fî hewaicil meaşî wel mead. Belê. Weqîle înne leke fin neharî sebhen yanî feraxen we se'eten lî newmîke. Belê ji te re wextê boş heye. Firehî heye ku xewa te şêv nekirî jî tu ji xwe re roj bikî. Çimku zeman di rojê de zehf e. Wa teserrufîke fî hewaicîke. Û îhtiyaciyê xwe jî kê tu tê de herî werî pêk bînî. Wa qîle în fateke mînel leylî şey'un yanî ku di şêvê de te tiştik fewitî, te pêk nanî, feleke fin neharî feraxûn. Di rojê de ji te re zeman heye, valeyî heye, teqdîru ela tedarukihî, tu dikarî wê tişta li te fewitî tedaruk bikî, yanî tu yenîden tu pêk bînî pêy fîhî di wê rojê de. Belê. Wezkurîsme Rabbîke, tê navê Rabbê xwe zikir bike, wetebettel îleyhî, tê munqeti bibe bal Xweda ve tebtîlen, tê sadece bi Xwedê ve girêdayî be, ew Xwedayê Rabbul Meşriqî wel Mexribî, La îlahe îlla huwe enceq ew laiqê mebûdê mebûdê laiqê îbadet e, fettexizhu wekîlen madem ku ew laiqê wî îbadetî ye nexwe wî ji xwe re wekîl bigire û her tiştê xwe bispêre wî. Wasbir ela ma yaqûlûne tu sebir bike li ser gotinê muşrika, wehcurhum terka we bike hecren cemîlen bi terkirinkî nazik, terkirinkî xweş, ne bi terkirinkî ku tê întiqamê ji wa hildî û tê zararê bidî wa. Yanî hev neyêşînin, weka mudaratê bikin wan. Mudaratê wan e, belê. Wezkur îsme Rabbîke, Pêxember eleyhîsselatu wesselam zaten zakir e, yanî dum ela zikrîhî, wî zikrê xwe dewam bike, fî leylîke we neharîke, wehris eleyhî. Yalnız di vir de seyda îsmî kir zêda. Dum ela dum ela zikrîhî e belê, belê ez benî. Yanî yanî meqsed pê wezkur rabbeke. Yanî îbadetê Rabbê xwe bike îsmê zêde kir. Belê ez benî. Wedum ela zikrîhî li ser zikrê Xuda. Belê. Fî leylîke we neharîke. Belê. Wehris eleyhî te harisê li ser be û bi şiddet pê bigire dev jê neverde. We zikrullahî ew ame yetenawelu kulle ma kane min zikrin teyîbin. Belê. Bila teyîb bê, bila çi şeklê zikir bê ferq nake. Tesbîhin we tehlîlin we tekbîrin we temcîdin, tazîma Xuda bikî, we tewhîdin we selatin we tîlawetê Qur'anê we dîrasetê ilmin we xeyrî zalîke ji xeyrî van ezkara mîmma kane Resûlullahî û yestexrîqu bîhî saatî leylîhî we neharîhî ku Pêxember eleyhîsselatu wesselam saetê xwe yê şêv û rojê bi wa îstîxraq dikirin yanî bi wa tejî dikirin ka hîdî çi çeşît bê wî çeşîtê zikirê bike. Selak tu li wana bipirsî, sadece taet û îbadet e û teblîx e, îşê malê ye, meîşeta malê ye, vana tev hene tê de. Belê. Ve xeyrî zalîke ew jî dikevin bin de. Ve tebettel îleyhî yanî wenqeti îleyhî. Ê. Munqeti bibe ji Xwedê re. Yanî xwe ji Xwedê re vale bike. Belê. Ve tebettel îleyhî tebtîlen. Masdarê tebettelê tebettul tê. Fe în qulte keyfe qîle tebtîlen mekane tebettulen. Yanî çima negotiye bettele heta ku bêje tebtîl. Çima tebtîl cihê tebettulenê de zikir kiriye? Qultu lienne me'na tebettele her halde wê şeddek ji wê dikên bi bettele nefsehu. Yanî me'na bettele ye. Tebtîl jî me'na tebtîl me'na me'na tebettele me'na bettele ye. Belê. Fecî'e bihî êdî tebtîl aniye ela me'nahu li ser me'na tebettulê muraaten li heqqil fewasilî. Belê. Ev ji bona riayetkirina heqê sona ayeta ku qelîlen, cemîlen, tebtîlen, ewsa eh. Waz nehev. Er. Belê. Çira di vir de tişkî misade we hebe tişkî din dibêje yanî feciye bî ala ma'nahu muraaten li heqqil fewasilî dibê liennehu qîle qîle qelîlen tewîlen feqîle tebtîlen muraaten lil fewasilî tamam. قال صواحب الفرائض يمكن أن يقال يعني لما كان معنى تبتل تبتل إليه انقطع إليه انقطع إليه يعني لازمية منقطع بالغة yani ilişkiye koş hepsi biri sadece bal kodeydi. Gatari. Ukime tebtilu bettele yubettilu tebtil. Makamı makamı tebettülü de ve ukide tekidin yedulle ala enne zalikel inqita'a ila rabbi la yahsulu illa bi tekrari tebettülü. فالتبتيل يدل على حصول شدة والتبتل يدل على التكرار لأن التبعيلة تكسير الفعل أو مثلا هو. Yani sadece jibuna riayet kirina hakkı fawasıla belki ev yetersiz bi. Belê. Ev dî kevê serê hîdî tam hem cihat manayê ve hem cihat riayet hakkı fawasıla. Rabbul meşriki vel mağribi pêşiyê de wezkur isme rabbike bedel pêşwî Rabbi ve belê yani Rabbul meşriki vel mağribi ama quri'a merfu'an alel medhi Rabbu hatiye xwendin dime qet'an e'til wê derê meş men'ûtî kiriye ve mecruren alel bedeli min rabbike wextê ku Rabbi bişxwe zaten ew tamam e belê وعن ابن عباس على القسم بله يعني بإضمار حرف القسم جوي وقتي ربي برب برب المشرق برب المشرق والمغرب القسم اللي مضمرة آه. شو سيدا؟ ورب المشرق والمغرب يعني حرف قسم لسر ربي بله بله حرف قسم الود مضمرة كقولك الله لأفعلن يعني والله لأفعلن وجوابه وقت قسم بالجواب هو كشيا لا إله إلا هو بله. كما تقول تشوت بيجي والله لا أحد في الدار لا أحد في الدار إلا زيد يعني أبا لا دقال استثناء أخوة بيا جواب قسمه نخوا لا إله إلا هو أم ويجي بيخن جوابا قسمه أما حرف قسم الود مضمرة. من؟ أف yalnız şidine ya şebabiyye kaydı usulü nahvi yani takdira harfa cara enki zayıf. Nasıl? Ama أف benzetmavi ودي كما تقول والله لا أحد في الدار إلا زيدون أب چه مناسبته و بنزت میشه بید که یعنی ما چه به داره ده هیا بلا أف جی وکوی Burada harfa kasem meşkure seyda sadece benzetme ve eveki ku la ilahe illallah bi la nefya cinsiye utbeyda ilahe bi mana gayruye duye derida vatiye. Cümle cevaba qesem Türkî wekî a vidraneka jî ku la ehede fî darî îlla zeydun ew jî layê nefya cinsî û ma ba'dê wê jî îlla îstisnaiye efendim ew jî biye cevaba qesemê ema herfa qesemê di vir da mezkûr e di wê da muqedder e. Belê. Lav benzetme hinkî nexweş e çimku yanî layê nefya cinsî piştre ku îstisna hatibê kirin yanî qaîdek welê ku ew bibê cewaba qesemê qaîdek wî şeklî tune. Eynî eynî la ehede fî darî îlla la îlahe îlla huwe yanî. Erê ji xwe benzerê hebe ema yanî feyda wê çi ye hikmeta wê Feyda wê divê çawa herfa care li ser viya dibe were layê nefya cinsî û tevî Mistesnayê xwe dibe cewaba qesemê di vir de jî eynî wisa ya ema cewaba qesemê yan herfa qesemê muqedder e. Ok. Belê belê. Ve qera ibnu Ebbasin Rabbul meşariqî wel mexaribî Cem'ê xwe. Kelîma meşriq û mexrib cem'ê ewî xwendiye. Fettexizhu wekîlen. Yalnız di vir de sêd hem meşariq û mexarib ku cem'ê ve dayî di ayetê de jî meşriqeyn mexrîbeyn heye. Jinik ciya de cîkî du ciya de jî meşariq û mexarib heye. Ew yanî ka malûm kî yanî metla'ê her ro metla'ê ay degişik degişik in yanî. Belê. Fettexizhu wekîlen musebbebun anit tehlîletî. Demek ew la îlahe îlla huwe belê ew dibe sebebê ku îttîxaza Xuda mo Xuda ji xwe re wekîl. Yanî madem kî mebûdê heq ew e nexwe heq dike ku mûyî ji xwe re bixê wekîl. Yanî dibê kî madam mebûdî bilheq e we îbadet jî pê baş kesê we nayê kên û ew î te dawetê îbadet dike o hal de tu wî têke wekîlê xwe temam. Belê. Çima jî li ennehu huwe wehdehu. Belê enceq ew huwellezî huwellezî belê huwellezî yecibu en tuwekkele ileyhil umûru. Enceq ew Yanî ji wî pê de kes dî tune ku li ser mû wacib bê temamê emrê xwe mû bispêrê wî. Çima lî tewehhudihî bi rubûbiyetî. Belê. Lewra ew munferidê bi rubûbiyetê ye. Bila heta en tukele ileyhil umûr tev cumle bidî bi ser hevdu û mane bikî xweştir ew ê derkeve. Li'ennehu huwe wehdehu huwellezî yecibu en يجب للتوحد بالربوبية لأنه هو أن توكل إليه الأمور. يعني لأنه هو وحده هو الذي يجب بل شما يجب لتوحده بالربوبية بل نعم شو واجبه؟ نعم أنا جماعة أن دقل إذا أن دقل ما بعد يغض بفعل يجيبوها. يعني شو واجبه؟ أن توكل إليه الأمور. بله. يعني أو لتوحده ذاتا أو يجي خسينا بارانتز هذا يعني علتي يجبوه شما يجب أن توكل إليه الأمور لتوحده بالربوبية. تمام. بله. يعني أو لتوحده بالربوبية لا إله إلا الله ذلك. بله. وقيل وكيلا يعني كفيلا خدا كفيلا بما وعدك يعني بشتيكو خدا اشترى وعد دايا من النصر والإظهار كوي آريكاري دتا وتا إظهار بك السروا خدا كفيل وي خاصية أو خاصة يعني آتنا سپارتن خدا و خدا وي بك. يعني وكي أواد بيجا خدي كفيل بيش بشتي كفيل بيش خدايا إيه بك أو بك يعني جاراوي تنه. يعني تمرة هناك خوانا تعدي ذاتا شيبيوي بيا. الهجر الجميل بله يعني جميل جميل تيا هجره أن يجانبهم بقلبه وهواه قلب خوا وبعقل خوا خوجوا محافظة بك ويخالفهم بله يعني مخالفة وبك ورا متفقنا به أما مع حسن المخالقة والمدارات بله يعني بوارا باش درباز بك والإغضاء چاو خوا اشتشتی کو امکان هبه چاو گرتن جواره هبه چاو خوا جوا بگیری و ترک المکافأتی و اوا خرابی کرجی که ممکن به قارشلق نده. وعن أبي الدرداء رضي الله عنه إنا لنكشر في Yani وجوه şira القوم kelime ki rica kundun da Wexta ku mer siyerê Peygamber aleyhissalatu vesselam dinere û ayeta ku mer bide ber hevdû siyer û ayeta hakikaten mer dinere ki tiştê Xwedê gotiye ji Peygamber aleyhissalatu vesselam re Resulullah yani merdivê daha jî wêdetir medaretlîtir biya. Pir medaretlî diye. Mesela di Taifê de tiştê ku tînin pê dikin û kutê Medina min Mekkê kutê çi neylin bêkeve Mekkê filan û Resulullah çiqa dîsa medaretê dike jî ev ya tiştê acayîb e belê seyda. إنا لنكشر في وجوه قوم ونضحك إليهم أم تبسم بكم وإن قلوبنا لتقليهم لقلب قلب ما جوا نرازية قلب ما جوا غيبية وقيل هو منسوخ بآية السيف. أب وهجرهم هجرا جميلا. هنا قلت منسوخة. Ka ev ya şixul ze okey yani Mekkiye tu medenî ne ayet sey medeniye yani. Yani hatta hecir tünde yani teyla ev tebliğ biki o devam buzuri bini Müslüman. بله بلكيش بروي قيل فانجي بله وزرني والمكذبين أولي النعمة. بله تتركوا من يعني من بردة ودقال و وينكو تكذيب دكان وأويكو زنجينا خوي نعمة ومهلهم قليلا تهنك جمارة بردة تهنك جمارة بردة يعني عجلنك كأزي تشبين سريع من واجه هبرة بردة. إن لدينا لبما محققها أنكالا أو قيد جيران يعني چشید عذاب البام دنگی دته برینی سیده مالا جمان دنگی دته برینی. زید كتي وطعاما ذا غصة. إن دنگی دته برینی سیده مالا جمان دنگی دته برینی زولام جی خب کیس که. اینترنت ضعیفه. از بنی انزا آنا وصابوا آه. انكي خب پیش تا بده بکه نزی مودم بکه کات شوه بله. کات دست بکه هادي ان شاء الله ويتقدر عندك معي إن لدينا أنكالا وجحيما. دنك تسيد أنا باش أنا باش. بله. إن لدينا محقق البام هيا أنكالا قيد جران بام هنا وجحيما آجر سور آجر بكتي البام هيا وطعاما ذا غصة أو طعام كو خوي غصة يعني خود قرقه و دگری ناچه خاره وعذابا أليما چشید يعني عذاب مؤلم عذاب كو ألم دده خلقی چشید عذاب البام هنا. يوم ترجف البام هيجي يوم ترجف الأرض والجبال ويرجف أرض ويرجف أرض دچوته وچيا دچنتن وكانت الجبال كثيبا مهيلا أو چيای گران أو چيای هش وك وقوما كو بلاو بي وگهاتی هف يعني شهد كتي وك و كوما قوملتي بجا افزرني da kelime ki rica bikim. Birincisi enkalen ve cehimen. O dipey cehimi de cid be ve azaben elim. Yani zati cehennem azabe. Ev balarayı cehennemi ce azabe ki ne kam me çiye yani ta tekrarda bitke. سيدة وعذابا أليما يعني وكذب النشان ذاتي بو جحيما وعذابا أليما يعني ما وراء الجحيم عذابا. Elhasıl cehenneme da hinkî bi xeyrî cehenneme de ezab cuma ve hene. Ev ve ezaben elîme yanî weke ne ev ne hindî jî hene çeşîtin yê ezab dî jî hene. Yani bi xeyrî cehenneme jî yani eger cehenneme da belkî çeşîtê ezabê bi xeyrî agirê cehenneme hinkî ezabê dî jî hene. بله. إذا عرف الرجل من صاحبه وقت کو یک هوال خو ناز بکه بزان به هوال وی انه مستهم بخطب بزان به کو تشتك جرى زحم مهم هيا وجرى درده يريد أن يكفاه ودخوازه أو درد وی وره چاره سر کرن. سيدنا جاد سوي عبارة بخوينه إذا عرف الرجل. إذا عرف الرجل من صاحبه وقتی یک هوال خو بزان بش هوال خو ناز بکه و انه هوال وی مستهم بخطب و هوال وی یعنی زحف تشتکی مهم دبینه. زحف تشتک جرا درده و صفت وی خطب یرید ان یکفاه. دخوازه کو او امر جرا وری چاره سر کرن. امر وری جرا زحف درد و دخوازه جرا وری چاره سر کرن. او بعدو یان نخوا دزانه کو و مستهم بخطب أو بعدو. او بعدو. یان نخوا نیاری کی بی هیا دخوازه یشتهی ان ينتقم له. دخوازه کو جبونا و انتقام ورستاندن منه جوی عدوی. وهو بجا او ظلام هوالی ویجی مطلع بذلك. او جی که اف امکان دست ویده هیا و مقتدر علیه قدرته وی هیا کوی درد جرا چاره سر بکه و یا انتقام جوی عدوی هلده. آوی وقتی قال او هوال وی انسان غمگیر جرد بجه بجه زرنی و ایاهو. بجه تشدف منوی بر یعنی من جوی را برده. منویش هر يعني خو نکه بلاوی. ببینید بین ما درک بله خو نه بلاوی. أي لا تحتاج إلى الظفر بمرادك ومشتهاك. احتياجات تنا حتى كنت بمراد أخوا وحتى تشتات دخوزي تظفر لي دركبي احتياج بان تنا. إلا أبهيا أن تخلي بيني وبينه. أما يترك تجنب ما دركبي نو بين من ونو بينوي غالب. يعني تشاوى يعني بأن تكل أمره إلي تعيشي توي انساني تجمر به لي توي بسبيري من وتستكفينيه من جويرة كافي ببيني. يعني توي قوات مدى ببيني وأبا أز دكارمه بله. فإن فيها بله. بجا بجرد بجيجي فإن فيها ما يفرغ بالك. يعني بلا تجمع أمين بي بلا دلتل من راحت به لو رد من ده أو قوتك وي نوفتا راحت بك او دمده هيا. ويجلي همك وغمشترانك او قوت مده هيا. وليس سم منع بله. جا معلومة اوجي يعني ويدر منعناك حتى يطلب اليه ان يزره واياه. بله. اوجي وي منعناك حتى كو يعني بكبه دنوبين وادا منعناك إلا ترك الاستكفاء و Ya engel ki dinabeyna her dünyada ku neyle ji dostê xwe re vê fedakariyê bike engel ki nabeyna her dünyada tune. او انگل الا ترک استکفاء و تفویض يعني وقتی کو خوا نسپری وی حواله خوا وقتی وی حواله خوا کافی نبینه جبون و دی ترکاوی خاصیب که وی وقتی انگله. اما وقتی کو يعني وی مستکفی ببینه و تفویض امر خود که باله و وی وقتی تمنع تنه. معنى خلاصه حالش كأنه إذا لم يكل أمره إليه نخوا وقتی کو او ظلام غمگیر امر خوا توکیل نکه بال بی حوال خوا و فكأنه منعه منه. نخوا هر وکی بیا یعنی بیا انگل بیا انگل جیره. Fe îza wekelehu îleyhî wextê emrê xwe hewaleyê wî kir feqet ezalel men'e îdî ji navbeyna wî û wî neyarê wî derdikeve wê men'ê dirakê we tereke huwe îyahu îdî wî hevalê xwe yê quwetlî û yê neyarê xwe bi heve dihêlê ji bona ku hevalê wî ji ber ve em bêjin heyfa wî hilê. We fîhî yanî di vê derê de delîlun alel wusûqî ev delîl heye alel wusûqî bi ennehu yetemekkenu minel wefaî yanî ev hevalê wî dibêje til min emîn be, til min wasiq be ku eve tam quweta me heye minel wefaî ez pêk bînim bi eqsa ma tedûru hewlehu umniyetul muxatebîn yanî en fazleyê ku em bêjin ew ê muxatab. Heyala wî, emniyeta wî yanî heyala, heyala muxatabê tiştê ku di heyala wî de difetile. Tiştê ku Di guvenca wî de yanî ku zirar nekirî. Emniyet heyal e zona ne guvence ye. Dikare en şiddetliyê wê jî kê pêk bînî. Heta we bîma yezîdu eleyhî, heta tiştê zêdeyê li ser umniyeta muxatabê jî kê dikarê dikarê pêk bînê. Yanî demek bawerîk zêde weke bawerîk zêde bi hevalê wî çêdibe. Ya di vir de tişkî din jî ez bibêjim terbiyesîneyê. Estexfirullah ez olam wextê me her diçe kin dibe ez olam tu dîqeta ew ê biqede neqede 16 deqe ya. Ewan we'dê ku Xweda dane we'îdê ku dane her du jî meriv bira baş pê emîn be ku êwana her du jî bi cî bên. Manayê viya ji me re viya îfade dide kirin. Belê kirin. Yanî wextê wextê normalde ev ji ya insana ev were fêhm kirin. Vêca Xweda dibêje ka ji dev min û wî berde ew hêdî îş dibe garantî. Îş dibe garantî ji bo. Xweda dibêje ew wina wa bikin ez ê cenetê bime, wina wa bikin ez ê cehenemê bime ve hêviya meriv pir îhtîbara meriv pê tamamîlen salam pê hebe û îhtîbara ew ka meriv ji gere hebe yanî salam be îhtîbara Mela Cemal ayet nagihîje va dereng e wextê li mêjê ye sivik pê vare. En-ne'metu, en-ne'metu bil-fethî et-tene'umu, yanî em bêjin ew zewqkirina wa ni'meta ye, we bil-kesrî el-in'amu, Ew ni'metê Xuda ne. Wa bi dammî em bêjin en-nu'metu el-meserretu, keyfxweşî ye. Yuqalu tê gotin ne'eme we nu'metu eynin. Demek wextê ku ne'eme werê me'na tene'um e û nu'met wextê ku bi dammê bê me'na keyfxweşî ye. Wehum êdî ew qewm senadîdu Qureyş in we kanu ehle tene'umin we tereffuhin. Yanî yanî ji ber wî qasî Xweda gotiye ulî ni'metî. Em dixwînin Seyda ne? Hingî jî dixwazî yarin. Belê. Inne ledeyna ma yudaddu tene'umehu. Yanî tam ku va ni'meta devê wa de bînê Ziddê va ni'meta li ba me heye, min enkalin we hiye l-quyudu siqalu, ew qeydê giran, belê. An Şe'bî îza irtefe'u, yanî wextê ku ehlê cehenemê bijin bilind dibin ji bona ku derkevin, istefelet bihim, ew qeyd wa dikişînê xar ve nahêlê ku hilgerin. El-wahidu wahidê enkalê nikilûn we ya bi fethê we nekilûn. We min cehîmin we hiye naru eşşedîdetul herrî wel îttîqadî zêde pê ketî. We min teamin zî xussetin we huwe ew teamê zî xusse ellezî yenşebu fil hulûqî yanî ku xwe bi xazê ve digirê fela yusaxu nayê daxurtandin. Yanî ew çi team e? Ed-derî'e we şecere zeqûmî belê ev. Wa min ezabin elîmin, min ezabin elîmin yanî min min ezabin elîmin sair el-ezabî. Yanî ji xeynî vayê ku me xusûsen zikir jî kirîn ezabin dî jî hene. Fela tera mewkûlen îleyhî, mewkûlen îleyhî emruhum, ew ê ku emrê wa hatî tewkîlkirin val Xuda ve, mewzûran beynehu we beynehum, ew ê ku hatî valekirin navbeyna û navbeyna Xuda de, fela tera yenteqîmu mînhum bîmislê zalikel întîqam. Belê, yanî ku ji yek weke Xuda wek vê întîqama henêkê ji hina hildê tune. Tu werî serê ayetê dibe seyda hindik me serê ayetê hindik me ma sivik pê were bira were serê ayetê belê. وروي أن النبي قرأ هذه الآية فصعق. وعن الحسن أنه أمسى صائما فأتي بطعام فعرضت له هذه الآية. كبيرة فقال ارفعه. خورني راكن. ووضع عنده الليلة الثانية فعرضت له ديسا كبيرة فقال ارفعه. وكذلك الليلة الثالثة فأخبر ثابت البناني ويزيد الضبي ويحيى البكار يعني جوار هات بودن هذا خورني ناخوي. هوالي وينه هوالي حسن. بله. بله. فجاء دوست بينا فجاءوا فلم يزالوا به حتى شرب شربة من سويق حتى يعني وقت تشتك عندك وش بخو. نه سويق سيدا أو بله. شوربة رون دقورين بله. يوم ترجف منصوب بما في لدينا. بله. يعني منصوب وي عمل كود لدينا ده عمل كريا يوم ترجف لدينا يوم ترجف. والرجفة الزلزلة والزعزعة الشديدة. والكسيب الرمل المجتمع. من كسب الشيء كسب معنى إذا جمعه. نقول كأنه فعيل بمعنى مفعول. يعني كسيب يعني معناه مجتمع يعني معناه وكان بيجي مجموع يعني فعيل معناه مفعول. ومنه الكذبة بل يعني جبي رحيم بمعنى رحيم بمعنى الراحمة فعيل معنى فاعل بلى. بلى. قال الضانئة أجز جفالا وأحلب كسبا حجالا. سيد أزبني خير خاطب. قال الضانئة مية قلت يا مية ميشري قلت يا أجز جفالا قلت يا بريام تيجي كني تبها تشكي بمبانايل أدريام جدبه وأحلب كسبا وأتينا دوتني تشتكي أو جي أو كشيري من هيدي هيدي تمام يجمد قديما إجالا أي كانت تبني الشيء قالت الضاينة تدبي أواد بالضاينة ولدوا رخالا السمة دومشكرني دا رخالا وجزوا أتم ذكرني تريام من جفالة هريام ترجمة ذكرني وأحلبوا كثبا ثقالا أو شيري من هندك هندك من جران ترتي بريني دوتني ولم ترى مثلي مالا مالي وكم تننا هل طرف كاي فايدة. ماله. أي كانت مثل رمل مجتمعة. ماله. يعني أحلب كسبا جالا معناه يعني أي كانت مثل رمل مجتمعا هيلة هيلة أي نسر ونسر وأسير يعني كبي أو كرني ضغط مش كرني وبها كاندني يعني كو جاي مزن دبا وكي قوما هو داري شما تشتكي هفدي ما نام. أصابكم الله خيرا كثيرا. أمانة.